nabanye. Amen. Ngiyele avanza apha iyamisa ihamba nabantu basoka checkers bonke. Amen. Xa omnye yagula. Amen. Amen. Ndaphuma ndangamkhuphela ngaphandle logula bamkhupha. Uphuma kwakhe wacabuye ngathi uyafeyinta abaphansi. Amen. Ndathi moya ndini apha kule ndawo kulawula mna wena ungwalapha. Amen. Kwanyanzeleka umshiya kwalo mntu ungabikho kwawena apha ke ndawo because le ndawo ilawula ndini. Amen. Amen. Barhola amehlo abantu bakulaa moto. Uphofu wadala omini futhi unoyika uphofu. Vele nathi yo moya ndini zaza ku wena funeka ungabili. Hamba ngespeed nemuma phecanga lomntana baleka. Amen. Uyimba yenyani lo moya lo. Amen. Amen. Bambone phakama uyipesi yami ifoni yami bathi hayibo umkile nyanyani la moya. Amen. Amen. Khona moto niyambe. Amen. Akhona bemi bathi akaphinda kulo ndathi hayi longa sizodlula apha kaMagatshane akuphinde kube khona nto leyo la moya uzohlonipha ngale ndawo nina hamba lapha oko sozophinda mo. Amen. Hallelujah. Amen. Uphinde ukho intombazana eyizabe cawe nabanye bayayazi enye uthenga ngibasa vele intombazana le ithetha good English. Amen. Umlungu. Amen. La ntombazana yadibana naye all-3. Hallelujah. Amen. Ndafika isebenza kweshop yeChina. Ndathi xa ndiphuma lo moya lapha kuwe. Amen. Amen. Wabuya ibophe apha ezinqweni nasesibelekweni yonke le ndawo yonke le area ibophe ke eqine ngakona nento eyenzekayo ubuhlungu futhi. Amen. Amen. Nyange xa ndiphumayo athi moya ndini baphuma sadibana phandle solwazi wayithi aphandle. Wethuka la mntana wathi hayibo andiva kwanto kodwa izolo bendiyakagqirha ndayizolo imbe ndiyagqirha namhlanje benkonzo phuma phakathi ningaphangeli shiya lo msebenzi. Amen. Xa umlungu lo nawe uyayazi iboss le lichina uba lo mntu lo akaphilanga. Amen. Uhlala ngokubotshwa besinqeni uhlala ngokugoba ngokwasebenzayo. Amen. Amen. La ubuze eChina uba wenze njani ngento ndithi hayi mna ndiquthe nje lo moya bomsokolisa ndakhuphela ngaphandle. Amen. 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 Watsho kwenza nabantu abaninzi ngoba futhi anazana bonke nabanye. Amen. Amen. Ngathi hayi bendisusa nje lo umoya. Hallelujah. Amen. So yazi uba yonke into eyenzekayo yenziwa yintoni? Umoya. Hallelujah. Amen. Uba intle yenziwe ngumoya kaThixo, uba irong yenziwe ngumoya kaSathane. Amen. Hallelujah. Amen. Ngisho noba awuyazi uba yinto le kwehlela ithi moya ndini walento. If uqhubeka imandi nokhubekisayo. Amen. Enze uqaqongo lo moya ngawungaphindi ukuqhubekisa. Amen. Because awunalungelo lokuqhubeka endaweni straight kanje. Amen. Elevel kanje. Hallelujah. Amen. Ithi moya ndini ozoba ngabanga nemali ukruneke fanele manje ukrunekanga. Suka endleleni yami. Hallelujah. Amen. Uzawuyeka ukrunekile. Imini ufike uzobekela ileke kandawo. Because they wena ukhalimela ntoni? Umoya. Amen. Hallelujah. Amen. Cela uphele phone. Hallelujah. Amen. Masiphakame senze isandla kanje. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yonke imimoya ebhalisiweyo ngegama lakho namhlanje esusa kanje